салгыннаах самаан сайын сарсыардатынан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги тиргэн биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги Евсюковтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыыбыт. Вячеслав Евсюков бу улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга манна ыал барыта түмсэр, мустар, беседкатын туппут хэп. Ол беседката наһаа интэриэһинэй. Киһи барыта булан ылар материалтан туппут. Туох диэн буоларый? Европалет. Европалет оттон боростуойдук эттэхэ поддонунан. Аха, но ол туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсиэҕэ, үөрүйэхтэринэн үллэстиэҕэ. Хаһан маннык дьэ хаҕалаабыккыны төһө өр туттуун уонна тоҕо бу тугунан европалетынан тутуохпун сөп диэҥҥин манталбыккыный? Это бу биһи мечтайдаапыт ыраатта, беседка туруорукпутун, кыраны туруорабыттуу размерин хайааммыт. Онон араастаан интернете хаһаммын, көрөммүн, хайдах туталларын игин онтон интернеккэ түбэһэ түспүтүм, чэ паллетынан, европаллетынан туталларын көрөн бараммын, ээ чэ маннык тутар, тутар эбиппин диэн баран. Ыйтан кыра курдук примерно срок туппутум. Ата ыксала оһох туттаҕын дии. Ыксала оһох. Бэйэм хоҕотоҕун туппутум. Ата туруорарга мин уолаттарбын ыҥырабын көмөлөһөннөрбүтүм. Аха, бу туохтарын маныйын туруораргар дии. Аха, туруорарбар. Аха. Не тохтон турарый беседка төһө? Бастаан бу хирим туох этэ куһаҕан этэ. Орин ыламмын бу песоктаах щебенка ыламмын туох диэн горный песогу кытта ыламмын куппутум, тэҥнээбитим. Бэйэм массыынабынан тэбистэрэммин, хайааммын араастаан тэҥнээбитим. Бу аннытыгар буллаҕына примерно хүрбэ паллет барбыта. Аны хайаабытым этэй туохтан ылбытым? Табаарыспыттан ылбытым. Элбэх паайа туохтаах эбит. Аха, паллеттаах строитель буола. Ол иһин киниттэн ылбытым. Бу туохтарын паллеттарын уонна крышам өттүн ылбытым. Эти профлистары. Тэбис-тэҥник уран күөһэҕин. Примерно иһин уровеньны хатаабытым бэйэм харахпынан көрөммүн уонна бу оҕузбунан үрдүнэн хабыахха диэн буолбута. Оны көнө буоларын гына. Отон ол поддону ылаҥҥын абырахтыгын дуу, эбэтэр ылаҥҥын просто уран кэбиһэҕин дуу, тугу эрэ эбэҕин дуу, бөҕөргөтөҕүн дуу? Ох, тугу да, просто аны ура испитим. Просто көнө эрэ буоллун гына. Көнө буоллун гына ура испитим. Уонна кирдээх, куһаҕан да паллет буоллун диэн аннытыгар барар хайаабытым, анны уурбутум. Бастаан онтон хаҕалаатаҕым дии. Хөп. Хүрбэни уурдун, онтон үрдүнэн... Онтон үрдүнэн бу оҕусбуну тэлгээбитим. Оҕусбуну маҕаһыынтан алласпытым. Онтон буллаҕына бу ойоҕосторун, периларын буллаҕына аны ыраас паллет көрдөөтүм. Өр баҕайы сырдык, ыраас игин диэн. Ону биир базаҕа бара сылдьаммын икки мөһөххө биир паллеты атыылыыбын диэтэ биир киһи. Чэ хомуйан биэр диибин, маннык ыраастары, үчүгэйдэри уонна доставкалыыгын да суохтуй. Чэ икки мөһөххө уопсайа биир паллет икки мөһөх буолар, с доставкой диэтэ. Ээ бэт эбит диибит. Эмиэ манна хүрбэччэ паллет барда бу ойоҕоско. Мартын аны быһабын, тэҥниибин, сорох эргэ маннык кыра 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 буолан хаалар, ину бу кып-кыра маннык мастары ууран биэрбитим, хайаабытым. Аха. Уонна буолла бу үөһээ өттүтүгэр эмиэ строганный туох буламмын доска буламмын краскалаан, хайаан, морилкалаан. Ол толох остурустаммакка хайаабакка бу бу үөһээ өттүтү э бу манна бу бу үөһээ өттүн перилатын баҕас хайыыбын струстуубун струстуун буолабын туох дьиэ аттанар шлифовкалыыбын аха бу шлифовкалыыбын шлифовальная аппаратынан уонна бу красканан краскалаа эбит. Үчүгэй дии. Дии? Буруустарбын буоллаҕына баран туох решпортун ылбытым. Аны бу стойкаларга боллаан арыйча маннык чэпчэки оҕон көрдүүр буллаам дии. Кыратык маннык туора эриллибит игин буолар стойкаҕа. А стойкаҕа басса диибин. Онтон үөһээ түтүгэр баас көнөдөр ылбытым бу. Үөһээ түтүгэр бартым. Уонна бу оттон манна хаптаһаттар саталлар, хайыылар өһүөбэр ини хаптаһыннары мантан буламмын бэйэм эмиэ струстаан хайаан бартым оҥорбутум. Онтон бу буоллаҕына коннектор диэн ааттанар бу үөһэ. Ини буолла Валберска хакаастаабытым. Итиннэн бурустар ылан кэтэрдэтилээһэҕин бүттэ онно. Хомуйан кэбиһэҕин. Онно хомуйан кэбиһэҕин. Тутугун ха Аны буоллаҕына бу уклона буоллаҕына кыра баҕайы уклоннаах. Кыра баҕайы уклоннаах мантыкам. Аны уклонун хайа түөр оҥоробун диэмин. Аны бу түөр оҥордохпуна анараа крышам дьиэм крышта бэтэрээ түөр. Хин биир уута манна түһэр диэммин. Дии? Ыламмын бу туох. Водосток ыламмын ортотугар хаайа истим. Уонна кыып-кыратык маннык наклоннаатым. Уута барта барар гына уонна онно ылан бочкаҕа түһэр. Ас өттүгэр. Ол да манна тэлгэһэҕэ түспэт буллаа дии. Тэлгэһэҕэ түспэт аха. Онтон буоллаҕына штора ыйыыр туохтарын туохтарынан тукуйдаабытым дьэ сантехника тугунан турбаларынан. Он просто бэйэтэ защелкаланар, шөбөдө киирэр. Краскалаабаххын хайаабаххын маҕан. Аны маннык карниһы ылаары гыннаххына маннык кып-кыра карниз бэйэтэ хас буоларый? Карниһын хана буолла. Оннук хыаналаах. Ол карнизканан бартын быһыаххын, хайыаххын наада барта. Онно үйэлээх буллаа дии. Эбдэлох поддону баһалаабыт эбиккин, Вячеслав. Аны туран көрүн бу беседкаҕа мебель эмиэ барыта поддонтан оҥоһуллубут. Бу мебеллэрбин эмиэ поддонунан оҥордум. Олоппосторбун, креслоларбын. Уонна бу хымнаҕас туохтарым буоллаҕына баал биристэн эмиэ хакаастаабыппыт. Бу остуолбун арыстаан мун икки штуканан оҥорорум дуу дии санаабытым. Кыра баа буолуһук бачча улахан туохха веранда беседкаҕа диэммин. Онтон төрдү ууруохха диэн бараммын бу үрдүтүнэн эмиэ оҕус бууран бараммын эмиэ кырааскалаастым. Наһаа үчүгэй дии. Манна барыта түөрт бардаҕа дии. Ол аҕыс мөһөөхтөөх остуол диэбит курдук буолан тахсар дии. Онон тугунан хайыгыный? Ото самарестарынан бэйэ-бэйэтигэр бу херейнер туттарбытым. А так бу үөһэттин онно если что хаҕыртарга хайырга чэпчэки буоллуҥ Хөп. Онтон бу биир маннык скамейкаҕа төһө поддон барарый? Бу манна буоллаҕына үс үс эрээттээх оҥоруохха иһин үрдүгүн. Аны бу остуолу кытта тэҥ буоллун хайаатын гына совпадение олорорго үчүгэй буоллун гына игин маннык наһаа намыһах наһаа үрдүк буолбатын гына иккини үс паллет барда. Дии? Туохха биир креслэҕэ. Наклона ин наһаа үчүгэй дело. Бу кыратык наклоннаах оҥоробун мантыгатын спинкатын спокойно олорорго айыырга. Бэккэ токуйдаабыккын. Онтон дьиэ кэргэнин дэ астына дуоһуйа манна устар, киирдии. Хатта хассыарда тураммыт завтрактыыбыт кэргэммин кытта. Үлэҕэ барыан завтрактаан хайаан барам үчүгэйдик барабыт. Киэһэ семьябытынан тахаммыт кылаас игин буллаҕына ужинныыбыт. Аны мантан күһүн дьаттан укуйаас арычча маннык түстэҕинэ сибиһэй салгыҥҥа ужинныыр кырдьык даҕаны үчүгэй баҕалаах. Онно тыманы кэргэнин тигэн биэрдэ. Бу тыалга өссө маны ыйааһыннаан биэриэхтээхпин диигин да? Манна аннытыгар туох тардыаҕым провод туох трос курдук. Оччо чтобы маннык улаханнык тэрибилээбэтин гына. Онно аһыы олордоххуна иһэригэр кэлэн түһэр. Диэн курдук. Бу лампатын иин буоллаҕына солнечный. Аа, дьэ. Ол киэһэ киэһэ хараҥардаҕына бэйэтэ умайан кэлэр. Хырдатар да баччалахан тугун Хырдатар үчүгэй баайды хырдатар. Киэһэ хараҥарда даҕаны тыган кэлэр бэйэтэ. Үчүгэй баайдык. Дьэ, хас да халы быһа баҕаһана буолан иитиэхти дьэн бараҥын быйыл туттан кэбистин. Быйыл туттан кэбистим. А так бу размера үс да алталаах. Улахан дии. Улахан дьиэ кэргэҥҥэ холобура ровно хайын киһи манна таххан хомуон дөһөп диэн ыалдьыттардаах иин буоллаххытына дии. Бу кэннибэр турары кухня оҥоруохтаах. Э, летний кухня Летний кухня оҥоруохтаахпын, манан ааннаан бараммын. Онно дополнительно икки өттүттэн түннүктүөҕүм. Ну, то ону эһиил уже диэт. Быйыл ыарахан оҕус. Ата барда аадьо табыллан иһэр. Ата бу маннык тимирдер анаан минаан атланаллар диye туохтар. Эмиэ Алберистан атласпытым. Маннык онно манна хайаабаккын ылан кэтэрдэн кэбэ. Ди? Ата биһи маханнар битер бааллара буолда. Бааллар анар ханалаахтар олох. Үстүү мэ бидди штуката. Онтон мен Балберистан где-то тыһыынчаҕа хүрбэччэ штука ылбытым. Тыйда. Дьэ тугу бары баалаабыккын билэбит диин. Уонна Алиэкспресстэн элбэхтэ туһанабын. Өр кэлэр булайын тукай? Алиэкспресстэн иһин түргэн хаҕыс буолбута. Икки нэдиэлэ игин буолар буолбут. Ээ, ор холбура олох ыйдаан бурааччы дии. Ото бу краскатын тугунан оттугутуй? Акватекс Акватекс дуб диэннэн хоп. Бартын оннук. Чисто бартын. Эп наһаа чыдык токуйдаабыккын олох. Ол та барта холбаан хас бардай манна? Примерно то бу сүүһү кыайбат. 100 тыһыынчаны кыайбат. Где-то 70 тыһыынча барда. А так хороҕото бэйэм материал эмиэн буоллаҕа. А так бартын аахтаххына 70 тыһыынча барда. Ото иһин биир туох эбит холор такуйдаан көрдөххө аа барсай подоннан туппут ин диэтэххинэ иһин биир туохтаах эбит. Иһин биир расходтаах болар туохтарын туох саморезтарын, краска, иһин би хаччы боллаҕа. Отон 70 тыһыынчаҕа киһи биир диван ылар, онтон бу Вячеслав Иванович дьиэ кэргэнигэр беседка оҥорон таһаарбыт. Хайыҥҥы туохха наһаа үчүгэй. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас тохтобул кэнниттэн хайдах ыскамыайканы оҥорору көрдөрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр иһитиргин биэриини көрөҕүт. Билигин биһиги эһиэхэ поддонтан хайдах ыскамыайка оҥорору кэпсиэхпит. Вячеслав Евсюков биһиэхэ ону көрдөрүөҕэ. Эрэ? Маннык үс поддонну ылабыт. Икки анныгар барар уонна биир спинка болар дии. Бастаан баллаҕын атта спинкатын айыахпыт, оҥоруохпут. Э, быһабыт дии. Быһабыт бу спинкатын Эргийбит икки тугу хаптаһын ылабыт дии. Туттаҕын индин. Ордуккун шашлыкка. Ата маны хадыр сибекке уурар иин туох буолуох курдук дии. Буолуон хина. Шашлыкка барда. Примерно секундuk буолар. Онно бу онно бу Оннотун примерно Бу поддон тоһоҕунан саайыллар эбит да? А, чэ тоһоҕолоох, ынырык туох баҕайы тоһоҕолоох киһи хатаан туурбат. да? Тоҕо диэтэххинэ, кинилэр буоллаҕына резьбалаах курдук. Эриллэн киирэр да? Эриллэн киирэр, алдьаныылаах баҕайы болар. Ол иһин ото бөҕө баайдык киирэр былаадьы манна. Ханнык ханнык маһын киһи булуон сөбүй холобура? Араас барта. Ата объявлениенан тугунан көрө, юлаанынан көрөөччү. Примерно. Быһа халаан икки мөһөөх диэтинни. Аха. Э, маны эмиэ быһабыт диэ. А, бу туга болор була. Основаниета. Ото мындык уһун буолуон сөп булаа Маннык биирдиэрэ хаптаһыннаах эбит ойоҕоһугар. Аны оллаҕына бу туохпутун арис бырайдыахпытын наада, уонна манна олордуохпутун наада. Оччоҕуна оччоҕуна биирдэ төрөҥкөй буолбат диэбит. Аны тоһоҕотун тугунан ылаҕыный? Как получится диэбит. Ыараханнык кэлэр. Аны араастаан буккуллаҕын. Һин биир алдьанар. Бу туга үөһэттэн аны улаханнык улаханнык харыстаабаккын. Ол кыдьык даҕаны улаханнык эрийэн киллэрэллэр эппэтте. Боростой тоһоҕо ник таххан хаалыа этэ бу. Атын баайы туохтаах. Бу көр, тоһоҕолоро көнө буотах. Бу туох курдук туох этэй? Резьбалаах аһа. Резьба курдук туох. Эриллибит тоһоҕо короче. Непонятный баҕай. Араастаан. Чаһама үлэтэ бу баар эбит. Хаптаһанын хайааһын. Арис бирайдааһына. Уһама араастаан дьаҕан хайыр. Хороҕотун алдьатымаары гынаҕын хайыр. От ити атыны оҥороргор маннык көтүрбэт булаан дии. Бу туоххар эди? Ыскамыайкаҕар эрэ. Муостатыгар көтүрбэппит. Онтон туохха хайаабытым көтүрбүтүм. Перилаларыгар эмиэ көтүрөбүт. Атын була размера. Аҕуһан сантиметр үрдүгэ перила. Ол игынан олох таххабат. Дьэ, үчүгэйдик тоһоҕолууллар эбит. Ынырык элбэх тоһоҕолоох ана. Биири эрэ буотах дии уонна хаһа даҕаны. Атын өттүтэ бараан. А то, конечно, били тугунан аранньан кибиһэр буллахтара ди бачча элбэх поддуону оҥорор дьон хаайталыы турбат буллахтара Марта үстүү игин туохтаахпын. Үстүү түөттүү. Маннык машинкалаахтара була үс тоһоҕон сразу тш гыннарар. Ону оннаҕына манна анныыр дьиллэтэтэх. Онно курдук. Аа. Оччоҕуна оччоҕо тэҥ буол. Тирэхтээх буолар. Аттарынан көннөрөн бараммын тэптэрэ аһайааччы. Миэстэтигэр. Олох туох конструктор таҥар курдуккун. Оннук эрэ буол. Ыарахана туох куһаҕан баар. Улаханнык дуу даҕаны быспаккын, эрбээбэккин. Төттөрү таары хааматлаан туох тоҕо оҥороҕун бириэмэ. Хэрэкки ба оҥороҕун. Бириэмэ бар. Оп, простой бадык. Мантыкабын бир ала. Тохто алыр. Кэлэн биэрбэт. Ото иһдьэ хайан кэс. Биир. Төптөрү көтүрдүнэ. Аа, мантыкалар куһаҕан баалар. Бу он самаристаах. Аа, дьиконнук кыннаха түргэн да буолуу. Маннык кынан бар. Аны билин Самария сыла Маттаннык. Олох хайан да үһүй эрийиэхтээххин да? Э, иккиннэн иин бара. Туох даҕаны хаалбат бу манныктар иин барда уматыкка баран иһэллэр булаа дии. Аха, уматыкка бараллар. Халаапчы. Барабыт. Онно. Дьэ, иһин үлэлээх эбит. Көрдөххүнэ просто ууран-ууран кэбиспит курдук ханыыгын дии. Примерно. Онно ылан бу маны бэйэ-бэйэтигэр туттартаайах. Эче дугут. Хас ыскамайканы оҥордун уопсайа? Түөт. Элбэх баһалаах дии, ол онно эмиэ баар дии. Ото олуннара ити ыраатты оҥорбут. Бастакы туохтарын ыскамайкалар. Олус бөҕөтүк тураллар дии онно. Ээ, олох бөҕөлөр. Аа, холобура кинилэр ардах буоллун, хаар буоллун, киллэрбэт буоллахтара диэн туохха. Таһырдьа тураллар онно олох эмэҕирбэттэр даҕаны. Примерно инник, онтон буоллаҕына ну, көхсүтүн туруору. Аа, наклоннуул Наклоннуу. Робуна бэйэтэ маннык туохтаах эбит Наклоннуу. А так бу маны эми көтүрүөх ис көтүрүөххүн оччоҕуна бу мантыкалары оһох оҥороҕут буоллаа дии. Та маннык таҕа Наклона маннык им буолар гына. Примерно. Чэ маннык буоллун. Маннык онно онно хаптаһан хайааччыбын. Мин тутаарара. Тутабын. Таһан аҕалам. Аха. Дьэ бу курдук хайыыбыт наклоннуубут. Эбии хаптаһан ордук туохта поддоннартан хаптаһан ылабыт. Бу да Маннык. Ээ, Маннык гынабыт. Кэннитигэр хаайын биэр, холбоон биэрэр. Мин маннык тиһанаабытым, билим манан ханан эрэ. Маннык гынабыт. Тэҥниин. Тэҥнээн бараммын баһын кэбиһ. Хас хаптаһан манна? Манна үс. Манна, манна, манна. Бу мантан үһүөннэртэн таххар буллаҕа. Үс уровна таххар мантан. Мана дружбалаан иһээччи. Хайаак. Отон урук оттон маннык эрбииллэрдэ ди манныгынан билин таах буллаа. Урут урут дружбан, э, дружба боллар. Биир киһигэр киһи хас даҕаны маннык тиэргэнин барытын ыскамыайкалыан сөп эбит. Хаамай хүрүнэ дьоттон бу поддоҥҥун материалгын булуоххун уонна аҕалыаххын эрэ наада. Ыарахана кэллэ билигин көтүрээһин. Янма көтүрүөххэ наада. Көрдөххүнэ судургу курдук онтон ити Маннык хаайа турдаххына тостон иҥ хаалыан сөп буоллаа дии. Аккуратно хаайа. Хоп. Ити хайытта. Аллараата дьыдаан. Мин ханаабар маннык тиһанаабытым дьүблин иккини ылан үрдүөр ууран баран биирин кэннигэр турарын кэбиһэ диэн үлэлээх эбит көрөөччүлэр. Аны маннык токуйдуохха наада эбит бу манныктарынан тугу эрэ оҥорор гына. Ээ, сини оттай Чэ баайдык дии. Умайалар. Эник кынахан таһынан тахсар. Баларын ылыахха наада онно самарестан кэбиэх. Ото тоҕо маннык хаптачча хаайан кэспэккин? Аны да. Ком Интэриэһинэй диэнник. Турталааҕынан. Дээрэ. Отон онно оҥорон баран шлифовкалыыгын дуу эбэтэр Оҥорон баран шлифовкалыыр. Олорор, олор иһирин көхсүгүн эрэ. Анан барта шлифовкалы турдах. Айката бэччэ. Тугу оҥороххо сөбүй? Туох былааннааххыный аны маннык поддонунан тугу эрэ оҥоруохпун сөп диэн. Ону уола таккуйдуу сатыыбын сахайыбын. Дэрэ? Примерно манна. Уугалын көрө-көрөбүн. Үс хаптаһын ылан сыһаран кэбиһэҕин. Бу туох хаптаһына булуй? Поддон да. Поддон туох хатыҥтан оҥоһуллар. Основном. Примерно еще биир. Бу холобура 12 мүнүүтэ иһигэр бу курдук ыскамыайка оҥорон таһаарыахха сөп эбит диэн холобур. Примерно. Хин үлэһин үлэлээх. Ыксаабакка оҥордоххуна туох үлэлээх буоллаа дии. Ол эрэн ыксыыр киһи холобура бу биэриигэ 12 мүнүүтэ иһигэр билигин Вячеслав оҥоро сылдьар. Кытаат, успейдахпытын наада. Атаан таххыбаттарын. Атаан таххыбаттарын саһаран Да. Бу турда уже. Примерно маннык Маннык буолар була эргитиэх хайың эрэ көрдөрүөх хайың онно. Ол курдук Чэс кымайка буолан таҕыста. Олорон туруоххара. Онно оннук олороҕун. Онно еще үһүс стойкалыыбыт. Оччоҕуна күүстээх буолар. Махтал, Вячеслав, биһиэхэ үллэстибиккинэн, биһи көрөөччүлэр бүтэртэн көрөөччүлэр эһиги эмиэ холобур ылаҥҥыт бу курдук поддонтан киһи доступнай материаллартан дьиэҕитин мебелинэн хааччыйыҥ, тиэргэҥҥитин киэргэтин, аныгыскы биэрилэргэ көрсүөххэ диэри.